écoute-moi bien, demi-portion. Tu vas arrêter de tourner autour des rameaux, je te jure que tu vas le regretter. Laisse-le tranquille. Qu'est-ce qui te fait croire que tu peux me parler? Oh, je ne sais pas. Peut-être parce que tu attaques mon ami? Elle est juste indifférente, n'avais pas à t'interposer. Ne me donne pas d'ordre. Crois-tu que tu peux faire ce qu'il te chante, uniquement parce que Tsueko t'a emmené dans notre guilde? Tu ne fais aucun effort pour t'intégrer. Tais-toi. Et laisse Érable tranquille. Je t'ai vu, tu la suis partout. Ça la gêne, mais elle est bien trop gentille pour te le dire. La ferme! Tu n'as vraiment aucune notion de combat. Viens, t'as besoin qu'on t'enseigne les bases. J'ai pas besoin de ton aide. Et notre guilde n'a pas besoin de toi si tu n'es pas assez fort. Qu'est-ce que ça peut te faire à toi si on me vire? Si je n'avais pas été là, ton ami n'aurait pas été blessé. Arrête de te plaindre. On comprend pourquoi personne ne t'approche. T'es arrogant et tu râles tout le temps.